tapno may karidayo, nagtayaw itiyapo. Intayon pasambahin tiyapo. Sarabuen tayo ikan kanta tayo. Isang tayo kagastat panataho, tapno may kari tayo, nagtayaw tiyapo. Intayon pasambahin tiyapo. Kamuin ay ikan kanta tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hiraman tayo pa ti kararag tayo, ti panagwayaway ti kararuan ni Elena Gamalog. Kakabsat ti panangnanam tayo, ti Espiritu ti panagungar, ti balay gini Kristo iti panagungar. Ikawas tayo iti naragsak a puso, naginawa a puso, nawaya a puso. Agkamatalag tayo iti Diyos, kadagiti grasya ken bendisyon na babaen ken Kristo, nga imay tapno matay ag sakripisyo, agungar para kada tayo. Tapno nga may karitay ang makirano iti dahil na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kumararag tayo. O Diyos, saan nga agsarday tapanang nga asim, kat pas gadam ti pamati mi, babaen ti tinawen, apanang rambak mi, ti piyasta ti panagungar ni Kristo. Degdegam kad dagiti parabor mo, iti kasta dakam amin a Kristiyano, umiso kumatipan nakaawat mi, no anya apan nakabuggo, tinangdalos kada kami, no anya nga espiritu, tinangted kada kami ti baro apan nakayanak, ken no anya adara, tinaibayad ti pan nakasubbot mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo,
Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Sangsang kamaysa idi ti puso ken nakem dagiti mamati. Awan nagkuna abukbukod na ti anyaman akukwana, no diket ti kukwana ti kukwa ti maysa kukwada amin. Babaen tinaindaklan a panakabalin, pinaneknekan dagiti apostoles ti panaguar ni Apo Jesus, ket nawadwad a parabor ti inted ti Dios kadakwada. Amin. Awan nagkurangan ti uray maysa kadakwada. Dagiti addaan ti talon wenno balay, inlako na dagitoy akukwada sada inted tinaglakwanda kadagiti apostoles. Naibunong ti kwarta kadakwada, sigon ti pakasapulan ti tunggal maysa. Ti sao ti Apo. Agyaman kayo iti Apo ta iso na impag, tagnanayon ti diagbalbaliw ngayat na. Kunangarod dagiti Israelita, agnanayon ti diagbalbaliw ngayat na, kunangarod dagiti papadi ti Dios, agnanayon ti diagbalbaliw ngayat na. Kunangarod dagiti amin nga agbuteng ti Apo, agnanayon ti diagbalbaliw ngayat na. Aramid daytoy tinabilig a panakabalin ti Apo, pinagbalay ginatayo ti panakabalin na, san nakto amatay no diket agbiagak, tapno ipakamok dagiti aramid ti Apo. Nupay nakaro ti panangdusdusa na kanyak, di na impalubos amatayak. Ti bato akaslawan serbina nga imbileng dagiti agpatpatakder, nagbalin a kang runaan a bato. Aramid daytoy ti Apo, anyan a nakaskas daw ti imatang tayo. Daytoy tinakaskas daw ngal daw, ngayon kideng ti Apo, agragsak ket agrambak tayo. Ti may basa na adaw iti muna surat ni San Juan. Anak ti Diyos, ti siya sinuman ang mamati anik Jesus iso ti Kristo. Ti siya sinuman nga agayat iti maysa nga ama, ayaten na met ti anak dayta nga ama. No ayaten tayo ti Diyos, ken tungpalen tayo dagiti bilbili na, daytoy ti pamakamuan tayo, nga ayaten tayo dagiti anak ti Diyos. Tati panagayat ti Diyos, iso ti panagsalimetmet kadagiti bilbili na. Saan ang makapadagsen dagiti bilbili na, agsipod ta amin nga anak ti Diyos, maparmek na ti lubong. Ket babaen ti pamati tayo, agbalaygi tayo ang mangparmek iti lubong. Siya sino ti makaparmek ti lubong? Awan sabali no di ti pamati ani Jesus, anak ti Diyos. Daytoy ni Jesucristo nga imay babaen ti danom ken ti dara. Imay saan laeng nga iti danom no diket iti danom ken iti dara. Ket paniknikan met laeng ti espiritu apudno daytoy. Agsipod tapudno ti espiritu. Ti sao ti Apo. Sa ulit ko'y ibagay kay Apo, kasang ibagay. Kailangan ko marire ulit ka, Alleluia. Sa ulit ko'y ibagay kay Apo, kasang ibagay. Kailangan ko marire ulit ka, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan.
Idi rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw tilawas, naguurnong dagiti adalan. Imbalunet dati balay, gaputa mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada ti ima ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan ti pan nakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kas panangibaon kanyak ti Ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana. Awatin niyo ti Espiritu Santo. No pakawanin niyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan niyo apakawanin ida, saan damet a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti maysa kadakwada, ni Tomas a mauawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti daddo mga adalan ken kuana a nakita da ti Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, no jak makita ken maarikap tinagdalanan ti lansa kadagiti imana, wenno masagid ti bakrang na, jak to mamati. Kalpasan ti maysa alawas naguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay, ket adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan, ngem immay ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo, kinunana kadakwada. Sana kinunakin Tomas, ikabil mo taramay mo ditoy, ket kitaem dagiti imak. Igaw at mo met ta imam, ket arikapem toy bakrang ko. Pukawem ta duadwam, ket mamati ka. Apok ken Diyos ko, kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadita nakita nak, nagasat dagiti mamati, nupay didak nakita. Adupay tinakakaskas daaw apagilasinan nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na, ngem saan ana isurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro, na isurat da tapno patyenyo ani Jesus, isu ti Kristo nga anak ti Dios, ket babaen daytoy a pammati, maaddaan kayo kuma iti biag gapo ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda may sa gayem ko, ibilang ko mga close friend, nagsarsarita kami, mayat mo ti sarsaritaan mi, medyo kalaan kami mo ti ideas, adda respeto kanya na, adda mo respeto na. Nga na minsan, kunana, uwan apo kunana, naiyanakak a Katoliko, nabunyaganak, di makkelak a Katoliko kunana. Ngam ammom apo kunana, tinaudi apa nagkonpisar ko, idi nag-first communionak. Kelaklakay ngam siyak. Kakunak ka apay. Apay nga idilaeng di pa nagkonfesar mo. Ngamin apo mamati ak, no dadduma, apay nga masapol nga agkonpesarak. Kayo mimot, magsakit yan, magsakit. Tao kami apurong. Kawan ang amti ko na iti saludsod na, apay ang arod nga masapol nga ikonpisar ko iti pati, mabalin mo't nga agulima kakon, agkonpisarak kini Apo Diyos, iso na ti pangipakawanak kadagiti basbasol ko. Kunana, kakuna mo di panunot ko, Diyos ko kas lagi suro ak mamuti grade 3 ag first communion da ito yan, kasano ti panang i-explain ko. Kaapaya ako na, kastoy nga minday ta, apay nga masapul ti padi, kunana, apay nga masapul ti padi. Kakunak kanya na, day tay local language tay laengan, jak pe agusar ati theology, jak pe agusar ti sakramen. Kunak kanya na, ti agkonpesar, kas la agsakit. Kaya na nga sa uno ti basol, sickness day ta, sakit. Kano agsakit ka, anya ti masapol mo, mabalin mo nga kuna, mudtuyon ta alaksanan, agsakit di tiyangkawon ng mga alakamot ti salunpasen, sikati gumatang ijibutikan, sikati magirisita di bagbagi mon, itapal mon, ay tapal-tapalam di mo amo nga kanseran. Kaapay nga masapol ti padi, kas lamo la di doktor, apay nga mapanggakin doktor, ngamin inadal na,
Iso ti mangibaga di rumbang nga aramidem, tapno maagasang ka, kasya mo ilaang ti padi. Unhang nga dakam ti mamakawan, da kami laang na ordenan kami, tadi gibilin ni Apo Jesus, kini imo na dagiti adalan, imo na ni San Pedro, anya ti kunana, no anya, no pakawanan nyo, whatever you bound on earth shall be bound in heaven. No anya ti iparit mo dito idagaan niya, iso maiparit mo iti langit. No anya ti palubusan mo. Kana iyawat dayta, babaan ti ordinasyon, aging ga ti pannakibaon, aging ga na kini Santo Papa ni Obispo kadagiti papadi. Although, haamimot nga, haam mga da kami nga mismo ti mamakawan, itinagan in perso, itinagan ni Kristo ko na, nga i-explain. Kakasla mo laag sakit. Mabalim mo mga agasan tabagbagim, ngam na may mayat, no adda eksperto, nga tingiting, no anya di sakit mo, ta iso ati mangireseta no niya ti ibagam, kanaglakaga nga ibagan ko na mat niya, nagapakay kin bakit mo. Nagparintumang kan, Apo, pakawanan na kin ni bakit ka, pakawanan na, apaya nakabil ko ni bakit ko, apaya tumarabitab ngamin. Agawid ka di balayo, mayatin halar, kung namlatan nga kaslawala lang. Hanga masapol nga mapangka kumamag kin ni bakit mo ka, bakit, dispensaram, nakabil ka, sumanaukan tumat, mga lakamot tirabong kin sa luyot, plus kapimot nga itid mo tapis offering. Hanga na may mayat ngam dadyan na pangkalatan ko, wow, hello, mayatan. Madia, asapol ang addamang diagnose. Dadyan ka local term tayo laang dadyan, pagsasao tayo laang daytoy. Dapat nagkonfesar ko na dadyan. Katalaga ang narigat nga awaten, no awan ti pamati. Kaging gana nga kunak, padasem, kunak in challenge ko isuna. Ingka, iti padi hanga siyak. Te sa bali nga padi. Padasem ti agkumpesar nga na empapusuan. Into nurumwar ka, padasem de jay o experience. Nga anya de jay, awampay ti nagkonfesar nga na empapusuan ti konfesar na, nga pumanaw iji confessional box na, Nagatidad duma, no talaga na empapusuan iji konfesar da, uray dala makasangit. At damot aday tayo sa overarte, mga sumsumrek pa ilaan ko, Opo, bakawanan ako. Anya, di na pa ilan narugrog yan ka, agsang-sangi. Matan, o ibagampay tabasol mo sa akan to, agsangit. Kamaya, hindi niya mapadasam, no? Ipadas mo kunak kanya na, ingka ipadasan niya ikonfesar, nga na impapusuan di basol mo, tapno, no rumwar ka, basta seryoso ka, with all the faith, uray no hangka mamati tattaing kanto padasem kunak kanya na, tamarinam de jay, ginawa nga marinam, kalpasan nga nagkonfesar ka. Diyak amuno na panen. Imbagak mga hangasyak. Diyak amuno de may nagkonfesar ka da kayo nga mother butler na dan. Ayawan pa. Kawon makas jay magkakamsat. Apa yang amin? Daytoy ibagbaga tayo naglawag. Anya ko na, no pakawanam, tibadam a tao, mapakawan tumot sa di. Napatag di human aspect na. Una balin tayo nga, kidam, apo pakawanan na, apo makaamu ka, biyak ko, nuwan. Sino nga ruti mangibaga di consequence na, di penance na. Anya nga ruti mangibaga di katukad na supapak, kung na tayo di pag supapak, ti basol. Sino nga ron ti mangibaga? Kani apo Diyos ang mga agsao. No isublim, no yung kanana ko apo, nagtakawak ti talay. Kanalakalaang atatalay. Haan at dakalding na. Isublim mga pulutanan isublim, sukatam. Aramidam aji consequence na kasi hanga mapakawan, dayi basol, no hamo nga tong palen di imbaga ni Apo Padi, nga penance mo. Kas di matlaan anya ti kunana nga rod kadagiti adalan ibaon kayo kunana no pakawanan nyo ti basol mapakawan damet. No haan nyo pakawanan hantay nga agululbod kunana ni. Awatin nyo ti espiritu. No pakawanan nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. Wow. No saan nyo pakawanan? Handamot ang mapakawan. Haan na nga imbaga nga ibagayo nga agbabawi da nga agsublikan niyak nya na ganan agbabawi da nga agsublikan niyak iti bukbukod da haan at the mission na day dyan.
Tadagar di jay penance, anya ti penance, di kasupapak da jay basol kunana. No hammong aramiden, da jay penance mo, da jay imbagan nga katukad nga aramidem, nga mapakawan. After 3 years, hamon tula inaramid, santo laeng mapakawan. Trikimot ati simbaan, nga dapat jay nayon ti exam mi da ito, panagay confession. Kunana di jay nalaingmat adi jay teacher mi. Kunana, aday may nagkonfesar kanyam. Seryoso ngagkonfesar. Kati kunana, apo, adaing kabil ko nga bumba, dita sirok titugaw mo. Nagado nga tao, no tumader ka, agputok. Kano ipokkaw mo mga bomba, no kanang mga nagtaray, ma-break the seal of confession. Iso di dyan, no, inya di imbagayo kada kami, haang mga mabalin nga ibaga, haang may mabalin nga i-announce iti sa bali. Sungor nga din na minsan, mangun konpesarak ijay igid. Di may nga sa kristan, sinsin dyan na di kandila, medyo asidag, anya ti kunak, umadayo ka. Apaya, once nga nanggag mo ti may sa basol, na-break the seal of confession di jayon. Awan ti karbangan may nga mangibaga. Kakunana di about the bomba, kunana, kanya nga rin ti aramidam. Kakunana di agkonpisar, anya na ganan, na tumader ka, agputok. Pakawanan na ka nang ikabilak ti bomba dita. Kanagadot tao di simbaan, na ipokkaw mo bomba, madadaal mo. Anya nga rin ti aramidam, kunana di jay professor mi. Seryoso ka nga konpisar no kunana ijay inay kabil ti bomba ka uwan no kunana tapno mapakawan ti basol mo i-disconnect mo day ta bomba. O na siri-siri blata man niya. Ang nga mapakawan ti basol mo no hammo nga i-disconnect day ta bomba sa kapaspasan ti tumaray ta iso natin mabomba. Haan mat dayay. Dayay ti kunana iso nga kunana napateg adayay pa nagkonpisar sino mangibaga dayay wam keso ti imbagak kanya na padasem. Ri na DJ ri na kalpasan nga nagkompesar ka. Tanaglakamot day ko na akon no doktoram tabagbagim. Tada tayo no daduma ka doktor tayo nalalaing taday pangam doktor niya. Day iti antibiotic mo 7 nga aldaw. 2 nga aldaw pa ilaga nalaingak meten uston. Kasi magkaya nga tayo haan. At dapat dagiti nalalaing no daduma, inyat tinumar mo dinagsakit ta tiyan mo, ay kastoy, siyak mamot. Di mo maammo no inyat iti. Nakalalainganan ako, tapno nakamayatanan, doktoran ta bagbagi mo na, nagsakit ta tiyan mo na, alaam tabliden, opera mo, no rin ka amumot. Ngaan, dayjay ka pag-aangawan tayo lang, haan anga kasyay, iso dayjay, masapol dayjay. Apaya nga min, dayjay bilin nga rod, nga no anya man ti ipaharit mo, dito'y daga, maiparit mo't sa di langit. No anya ti palubusam dito'y daga, mapalubusan mo't sa di langit. Dayjay. Apaya nga min, nga dagito'y ti kungkuna tayo kakabsat. Datayo nga min, ti bunga, ti panagungar. Datayo ti fruit of resurrection. Anya dagijay nga, kunana di opening prayer tayo. Apo, kunana, da kami kuma Kristiyanos, degdegam ti pamati mi. Nga, da kami, umunag ti pamati mi, no anya nga danum, tinangboggo kada kami, that is baptism, bunyag. No anya adara, tinaibukbok kada kami, iso da tinasanto na misa, dadara ti kordero. Ken no anya nga espiritu, timang padegdeg, nang papigsa kada kami. Ni Kristo amin dayjay. Malagip yun din nagparang ni dayjay nagparang ni Apo Jesus ken ni Santa Faustina. Incanonized ni si Saint John Paul, the Pope John Paul II in the year 2000 dayjay. Yatila dawan na dyan nga to jay. Anya tinagparang ijay naduyok abakrang ni Apo Jesus idinagparang ken Saint Faustina iso nga tatta maawagan ti divine mercy. Danom ken dara. Kadayjay danom, iso tinang punas ti basol ti lubong, babaan ti bunyag. Iso nga di panagungar ni Apo Isos, sika ti bunga na. Di dara ti kordero, iso tinang naibuyat, tapno maitanok tayo, makiranod tayo, iti Eucharistia iso ng Santon Amisa.
Ti Espiritu iso nang pabilag, iso nga tunggal ko na ni Apo Padi, babaan ti bilag ti Espiritu Santo. Pagbalinam, dagiti adaton, abagi kendara. Babaan ti bilag di Espiritu Santo, pakawanan nakakumaka dagiti basbasol mo. Babaan ti pan naka-orden ni Apo Padi di jay. Babaan ti bilag ti Espiritu Santo. Anya di jay pamunyag tayo. Espiritu Santo kinaranagan ni Apo Obispo, agbalin ana santuan. Secret, di jay pamunyag tayo, di jay lana tayo. Iso nga isot mang pagpabilag nga rod kanya tayo. Iso nga talo di jay, danom, anang punas, dara ti kordero, ti Espiritu, iso ti mang pagpabilag kada tayo. Kada tayo, gapo ti bilag ti Espiritu Santo, babaan ti panagungar na, iso ti mang pabibiyag dati nga simbaan. Look at our church. Kitaan nyo dati nga simbaan. Nya, napalibutan dati nga simbaan. Allah, nagado nga mga atakar. Hantay mga panursuro ti agatakar. Awan bibibiyang nyo kadagita, ikararagan nyo dagita. No at atakaran da kayo, ikararagan nyo. Leader ti simbaan. Treat na ka. Just be open. No daddo mga rod ka, nakabalunot ngamin. Ngam no sumrek ni Apo Jesus, malagip yun, dahito yung ibanghelyo, nananggag yun. Simrek ni Apo Jesus, nakabalunot ti ruangan. Iso nga awan ti balunot, nga makatipod kin ni Apo Jesus, no awagan na ka. Awan ti balunot, awan makasirra kin ni Apo Jesus, uray di bato nga naisirra, di nagungaran na, haan na matipod ni Apo Jesus, no kayat na ti sumrek, iti puso ti tao. Amuyo ti kadakkelan nga mang balunat, mang sirra, da-doubt. Ti amuyo ti kadakkelan nga mang sirra kini Apo Jesus nga umay kanya tayo, doubt. Iso day jagayem ko kunana, kasla alanganan na, at da-doubt na. Try kunak mat padasem. Kasi mula kanya tayo. Nya ti kunana kin Tomas. Awan ni Tomas, di mo na nga nagparang. Idi impadamag da, oy nakita mi ti Apo, kunana ko. Oy nakita mi ti Apo, kunana ko. Jak pati jak kita, kunana. Nakita mi, kunana ki jak pati jak kita. No jak nga makita jay nagnaantilan sa akin, jak maarikap di bakrang na, jak mamati, kunana. Nagkararagdaman addan ni Tomas. Nagsubli ni Apo Jesus, gapulaan kin Tomas nga hanga mamati. Hey, Tommy! Kunana niya, good morning, Tommy. I'm here. Oh, ari kapom ti bakrang ko, ri na ti imak, kita kunana. Pokawam, anya ti kunana kin Tomas, pokawam ta. Duam. Idi imbaganan nga pokawam ta duam, kunamon ni Tomasen, apok ken Diyos ko. Nalukatanan niya, namatin ni Tomas, awanan ti dua-dua na, apok ken Diyos ko. Sinublian man ni Apo Jesusan. Anya ti kunana, mamati ka kadiga po ta, nakita na. Nagasgasat pa'y dagitay mamati, no pa'y didak. Sino ti mamati kada kayo? Ay awan. Hoy, pukawan nyo ta dua-dua yo. Awan samad. Nagganas di ko na nagasat dagiti mamati, tanakita dak, ngam nagasgasat dagiti mamati, no pay didak. Kitaan nyo day dyan niya. Isong ano daduma, timang balbalunot, amuyo ti balunot, mang padpadlakin ni Apo Jesus nga sumbrot kanya tayo, it's the doubt. Jidwa-dwa. No daduma kadakkelan, uray kayat na nga ipenetraten da tayo, agtaray tayo, apaya, adadwa-dwa tayo. Day jagamin tiriga na no daduma isugarod nga aleng-aleng amuyo no mari na tayo kumati panagungar. Ang kuman nga kakaasi ni Apo Padi nga agaw awis nga umay kayo ta aglektor kaya, umay kayo ta agakulay. Ang kumanga kasjayan. May sa volunteer ko mga mapandisimbaanan. Apo umayak, apaya, mamadiakin Apo Jesus nga nagungar, mariri na. Apo agakulay tak. Ngam no agkabkabaw kay mo ti kalakayon, akang kay magakulay ta ta. Di kay manaktak kay mo ti komunyonan ta nakabaybayag kayo mga agpagpag di yo maisyoten data. Humility mo tan ang ipasublat yo kadagita dadduman.
No, agkakabaw ka mga bakutan, dimbay amo no inya nga page di ibasam, kakaasi ka nga mang mirmira, ang kamutan na, ba amo na talaga na ubingan. Anawaan tayo kuman ati kaado ti agservice simbaan, no, naunag, di pamati tayo kin Apo Jesus. Haan kumapay agaw, awis na po pa din, Haan na kumapay awis ti konfesaran. Voluntaryo ko madaya puso, taapaya, mamati ka nga nga nagungar ni Apo Jesus. Anya ti kawas tinagu ay nakari na kin Apo Jesus nga nagungar. Dagiti apostoles, idinakita da ni Apo Jesus simbra kanya ka, wow, nagraragsak da. Yes, kunada. Anya ti ragsaken da ngem duwa nga purpose na apay nga imbaga ni Apo Jesus kanya da nga tal na ti adda kumakada kayo. Umuna, mabuteng da ta tiluwan dagiti soldado papatayon da ida. Iso nga ipadlak da, nagkararag da. Maikadwa a purpose nga imbaga ni Apo Jesus kadakwada ti talna. Idi nagparang ni Apo Jesus kadakwada, nagbutang da laeng apaya, hala, dadtan na nagungar gaya. Apaya, nukasla kada tayo ni Apo Jesus, kagibalos Anya ti ibalos na, hoy, kunana da kayo nga agkungkuna nga numatayak, matay kayo mat, apay nga ron nga inlibakdak. Kunana ko makadagay kadwa na traidor kayo, kunana ko maapaya, idi mailan sa akti cross, nagtataray. Nagtataray ayan nyo. At dapay naging kikiskan niya, kang kumagayam kadwa. So nga delikado na, dagkikis kada kayo, baka halik ni Judas, delikado kan. Iso nga kunana, tal na ti adda mula kada kayo, nariribok damot tadagiti promises da nga kunana, numatay ka Apo, matayak met. Nyati kunana ken Pedro, loko kunana. Agtaraok ti kawitan, namintlunak ton nga inlibak, kadkadwang dayta idi, haan. Hamman kadkadwa, nakatapan, nagsasaong, haan. Simursurot, haan. Kakakaok. Nalpas. Nyulbudnan. Iso nga idinagungar ni Apo Jesus, dinapan kanya na, han na nga siningir. Han nga kaslakan niya tayo nga, amoyot isa nga agibakit. Amoyot isa nga dati ada, basol na kay ibakit mo, kalakasay, unad na nararamid nga nasayaat. Kung anak ko man ni Apo Jesus ka, pinakpakang kayo. Sinursuruang kayo. Nangag-agasak iti imatang nyo. Imbilang kay nga pamilya. Idi agrigatak, anya ti kunayo, nagtataray kayo, kunana kumaa. Ngemhaan, anya ti imbaga na kadakwada, tal na ti adda kuma kada kayo. Amuyo, idi nari na dagiti adalanan nga ni Apo Jesus nagungaren, naikat di buteng. Naikat di dwa-dwa. Anya inaramid dan, haandan nga nagkararag secretly. Nagkararag dan itiruar. Day di karida, idi hampay nga na nagungar ni Apo Jesus nga kunada nga, no matay kami mat, inaramid dan, nagwaras dan, dagita nga apostoles. Uray matay dan, haanin nga problema. Ngamin mamati dan nga makipagungar dan tumat. Kas ano pan nakamartir da, adda pinisi da, adda inkuros da pangato, adda inalas-as da tikudil na. Bartolomen sa dayay. Inalas-as da tikudil na, inkudilan da. Ngamhaan nga nagkita-kiten, taday di karidan nga matay kami para kanyam, natungpalen, gapota, narinada ni Kristo nga nagungaren. Iso dayjay tinangted titured kadakwa, dati espiritu titured nga agsao, nga uray pakatayandan, addan tured, apayan na awat dan. Katatamo kakabsa, nyamot ti awis na kadatayo, anyamot ti napintas nga pagpampanunutan tayo. Ti puso tini makari na kini Apo Jesus nga nagungar, naragsak agragrag o. Adda tured na nga agsao, adda tured na nga mangita derti kinapudno, haan nga agulbod. Adda tured na nga mangi waragawag, uray na kapsot isona, uray man nagbasol, adda tured na nga mang agpakawan, iti dayta nga basol, nga naaramidan na, tapno marinyo, daye pan nakadalos ti danom, narinyo, daye dara ti kordero, taapaya sino ti mangiturturong kingkwa na Espiritu Santo. Kadaya ti kawus ti nagungar, siraragsak, ni Kristo nga nagungar, idinapan kanya na inikanda iti tinamnama, na ikanda tinamnama, siraragsak da, nga nangiwaragawag tinagan na.
kadiyamot ati awawis na kada tayo. Adda kawes ti panagungar, napno nam makin siya iragsak, adda turad nga mangiwaragawag ken ni Apo Jesus, adda kinalintag ikarkarigatan uray pay nakapsot tayo. Katata, divine mercy. Timet mensahe na ti divine mercy di jay kinamanang nga asi ti Dios. Kinamanang nga asi ti Dios. Awang nga ti mamaay tayo ngam imay ni Apo Jesus nga anak na takaasyan na tayo nga naitanok. Kaanya mo ti kinamanang nga asi nga daw-dawaten na. Anya ti mission tayo ngamin. Kung natay mananood at duma at dapat ta Facebook, no ti rason ti ipapanaw mo simbaan ke tao, kurang ti pamatim iti Apo. No maupupay ka kadagiti kakadwam nga barbaridad, kada mamarites, gapo ta di kadwam di simbaan ke, kastamet, narabaw pay laeng di panagungar. No ti kararag mo ka sa akto na makimisa no awanan ni Apo Rupo, narabaw di panagungar. Agraman komunyon, nagalas nga kitkitaan, numapan di ako light, gaputahan nga nakasagaysay, umalis ka. Pagyan ni Apo Padi, kurang ti pamati ti panagungar. No maupupay ka kadagiti kakadwam nga agserserbi, kurang pailaeng jay, pamati ti nagungar. Ala kakabsat, ti mulagot gutugutan na dito, ti mulatartarigagayan na, deya daan tayo ti pudpud no apamati, na unag a relasyon, tapno agbaliw. Agbaliw di puso tayo. Tanubasit di pamatim, hala, naglaka ka maupay, naglaka ka nga agsaksakit tinakom na, naglaka ka nga maawanan tinamnama, awan ti turod mo nga lumaban dito'y lubong, agtaktakrut, awang nga ti espiritu kanyam. Ngam no adda tanam nama ti panagungar, ay kanasaya at nga kababalinday ta, alay waragawag yun ni Kristo nga nagungar, ikawus yun ni Kristo nga nagungar. Anya ti ko na ni Apo Jesus, pokawem tadwadwam, mamati ka. Daya ti karit na. Padoyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiempo, Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Dios sa nagtao diti napaypay so a Dios, naiyanak saan anaparswa, Dios sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog a naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet anay lansay ti krus gapo kada tayo. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti nailangitan nga ama, babaen ti ayat na inkad, inted na ti tao dito'y lubong, tapno makiranod iti ragsak ti pagarian, ket inikkan na ti pamati, nga iso ti pondasyon, ti pannakilangan na ken kuana, napnuan talag ikamang tayo, dagiti kasapulan tayo iti inaldaw, ket kuna tayo, Apo dinakamkad pagduadwaan iti pamati mi. Gubuayan ti pamati mi, ikam agtultuloy apasnek ken anep, dagiti mangituruturong ti simbahan,
Ang mangi trabaho ti panakaisaknap iti pagariam. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti nabutusan nga opisyal ti gobyerno, tapno mapudnuan da nga ipatungpal dagiti inkarida, kadagiti tatao, ken ti pagilian, sakbay ang nabutusan da. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo ang nagtitipon itatatno ditay kumamabaybayan ti pamati tayo, ket agbalin tayo ang napasnek, ken napudno a Kristiyano iti baet dagiti pakasikuran ti lubong. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti angangabit ken patay tapno babaen ti panagsagabada ken iti nakaro a panakasuot ti pamati da sanda kumanga umanugot iti sulisog ket italekda ti amin da ken ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti napanglaw, may dadanes dagiti awanan gaway, tapno kas kadagiti umuna nga adalan ken umuna a Kristiyano ang nagsagaba ngem nagsisititib kerda anang takder ti pamadida ada kumamet kadakwada ti tured amang takder ti pamatida iti baet ti panagsagaba. Kumararag tayo. Agulimet tayon tayo dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo di nakamkad pagdodwaen ti pamati ni. Manakabalin a Diyos, addaken katibilag ken ayat amang songbat kadagitoy adawat dagiti tattaom. Si katinamnamami at tumulong kada kami, ti pannakirangit mi kadagiti dakas ti lubong. Danggam dagiti kararag mi anapnon pamati, na italek mi ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Amin. Ako ngayon sa buko, nambay kaibiga, penahinamin ko, umay mo ginanong kaya Diyos ko, mas magyaman mo, sinaing ko. Umay
Tinaing Panginoon, ipinay mo'y ang isa pagyaman. Ako'y awang inanubuan sa may pagpapatat at ikariyan. Bawat ibahigit na bunga ibantog Idanunit alha anang mansuri aking pagsaklaling sa O Diyos ka iinay mo'y ang isa pagyaman. Ako'y ang inaruan sa may matatag ikaw ikariyan. Bawat ibahigit na Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaay-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton mi tapno da kami ana pabaro babaan ti pamati ken ti bunyag. Magunod mi ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmet na ti ipapatay mi. Ket babaan day di panagungar na insobli na ti biag kada kami. Anansata agrag o ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo. Ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parsua. Ti langit ken daga napno dayti pakaidaydaya Hosana iti pangatwan madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi iso amayawat to amaipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal itiday ko'y At tinapay mangan kami, ket itiday to'y akalis uminom kami, iparang-arang mi, ipapatay mo, Uwapo aking gaiti, yaay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katempa ay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo gadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam tayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to. Ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Natag sa nilangit, madaydayaw dinagan mo, dumteng kuma, di pagaryak matungpal kuma, dinagan mo, dito'y dagat, akas sa nilangit, item karaman, di aldaw ito, di kanen
nakabasol kada kami, di nakame, baybayang naman tugot ni sulisok sa labang makamteti dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuam tituray, panakabalin kendayaw, iti agnanayon. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Pero di Diyos sa pagpunas paspas ulin mo. Ako magasigaw. Pero di Diyos sa pagpunas paspas ulin mo. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya, nganti may salain nga saom mapaimbag tontoy kararo.
adipin mo na ikakatigine, alain ka taramain, alain ka saranain, takluwa tayo mulain, nagdaiman, ipatay mo, ukawen, simple tibiyado, kasikalain, di bagnos ko, na ako, inamundo, nagitaiman, ipatay mo, ukawen, simple tibiyado, kasikalain, di bagnos ko, na ako, inamundo, narubyo sa mga tinatawatin ay adipin mo na ikakatiginin, alain ka taramain, alain ka saranain, takluwang talinay ng mulain, narunod sa akin ka, tinatawatin ay adipin mo na ikakatiginin, alain ka taramain, alain ka saranain, takluwang talinay ng mulain, siya sintuan, palagim mo, parintampay kariya, itasugsugan mo, pag-asal ka nila, na sa akin, pinaturamay mo, siya sinuwan, palagim mo, parintampay kariya, itasugsugan mo, pag-asal ka nila, Diyos na sa akin, pinaturamay mo. Kumararag tayo. Ipaay mo ka di uman nakabalin a Diyos. Tatipan nakiranod mi iti dati a sakramento ti papatay ken panagungar ni Kristo. Patauden na ti agnanayon abungan na kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Maramid ti meeting dagitay pastoral leaders tayo Apo, na DPPC ken PFC kalpasan daytoy na Santon a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdungog kayo taawaten tayo tinadaga pamindisyon. Ti Dios anang ted kada kayo ti bunga ti pannakaisalakan ken na magbalin kada kayo nga anak na babaen ti panagungar ni Kristo. Ibokbok na kuma kada kayo ti bendisyon na. Inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya babaan ti pannubbot na. Sapay kuma takastapay nga iparabor na ti pannakairagpatyo ti agnanayon a kinagasat. Nagungar kayon babaan ti bunyag ken ti pamati ken Kristo. Kasta kumamot a babaan ti nasingpet a panagbiagyo mairanod kayto ken kuana sa dilangit. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia.
Nagyaman ka Diyos. Nagyaman kay Pengakat sa kanya binabarabuna. Biyak sa isinong